إلى حضرة النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه وذريته الكرام، وإلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا لمصنف هذا الكتاب شيخ، اللهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. ثم قال. Halaman 10. Maka sebagaimana kita membersihkan badan dan menjaganya dari bermacam-macam penyakit. Itu lagi. Iyalah. Nah. Dan mengobatinya bila sakit. Dan menghiasi kita akan badan serta muka kita, karena ia adalah tempat pandangan manusia. Maka perkara hati lebih bersangatan penting dan jangan kita merasa aman-aman saja. Karena hati adalah raja dari anggota badan. Maka ia ikut kepada keadaan hati. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب." Jadi sambungan kita semalam kan, alat pembersih itu ada dua secara umum, yaitu ilmu agama dan amal yang ikhlas. Nah, jadi untuk membersihkan batin kita, kalau zahirnya jelas mandi, bersabun, bagusuk supaya bersih toh. Nah, mandi, kan dulu Nabi pernah mengibaratkan kepada sahabat, ujar Nabi, "Wahai sahabatku, bagaimana pendapatmu andai kata sumur di depan rumahmu, kamu mandi setiap hari, kira-kira bersih kah kada kah?" "Bersih," jar sahabat. "Adakah lagi badaki?" "Kada ada lagi, wahai Rasulullah." Nah, kaitulah jar Nabi perumpamaan orang yang menjaga sembahyang lima waktu itu, dosa-dosanya dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya secara umum pembersih batin kita, hati kita tuh ada dua, yaitu ilmu agama. Maka kita disuruh mengaji. Nah, maka jar Imam Ghazali, kita tuh jangan bergembira kalau hanya harta bertambah setiap hari. Jangan bergembira. Orang nang setiap hari hartanya bertambah bergembira ia, itu orang nang bungul, jar Imam Ghazali. Nah, itu di dalam kitab Maraqil Ubudiyah. "ولا تكن كالحمقى." Jangan engkau jadi orang nang bungul, jar Imam Ghazali, orang yang bodoh. Napa? "المغرورين," yang mereka itu tertipu. Nah, "بزيادة المال," dengan bertambah harta, "ونقص العمر," dan berkurang umur. Kita ini setiap hari umur makin berkurang. Semestinya jar Imam Ghazali, kita tuh bergembira "بزيادة العلم والعمل." Bertambah ilmu dan amal. Kenapa jar Imam Ghazali kita tuh setiap hari mesti bergembira apabila bertambah ilmu dan amal? Karena keduanya itu kawan engkau. Itulah kawan yang sejati menemani engkau. Karena ketika seseorang itu dikuburkan, kata Imam Ghazali, keluarganya bulik, hartanya kembali, yang ikut menemani sampai ke liang kubur, yang akan menemani sampai hari kiamat siapa? Ilmu dan amal. Nah, ilmu dan amal. Nah, makanya termasuk untuk membersihkan batin kita, nih hati kita ini pertama ilmu agama. Jadi apabila orang tuh kada mau mengaji, kada mau menuntut ilmu, nah itu sulit untuk membersihkan hatinya. Kenapa? Karena alatnya tuh kada ada. Ibarat orang batukang tuh kalau kada ada alatnya sulit. Nah, jadi mesti kita kalau handak batukang itu supaya mau jadi mesti ada alatnya. Itu jua kita nih handak membersihkan hati kita, mesti tahu kita alat pembersihnya tuh apa-apa aja. Di antaranya ilmu agama. Nah, makanya kita disuruh menuntut ilmu tuh. Nah, mengaji. Nang kedua napa semalam tuh? Amal yang ikhlas. Nah, baamal kita, ibadah, sembahyang, puasa, berzakat, berhaji, dan sebagainya, amal-amal kebaikan yang ikhlas kita tadi beramal karena Allah, itu juga menjadi pembersih bagi hati kita. Nah. Jadi ujar musannif penyusun kitab ini, Guru An-Nur Hidayatullah, maka sebagaimana kita membersihkan badan jar sidin. Kita membersihkan badan kayak apa? Wan banyu, dimandii, disabuni, digusuk supaya arum nih, diminyak arumi kena. Supaya bungas kayak apa? Dipupuri, mun bibini tah. Supaya bungas nih dihiasi, babang bibir, bagincu, bacalak mata. Nah, kayak itu kan. Dan menjaganya dari macam-macam penyakit. Tubuh kita ini kan kita jaga dari macam-macam penyakit supaya jangan kana ini, kana itu. Supaya sehat, minum obat dan mengobatinya bila sakit. Kita sakit nih nah, ke dokter, ke mantri. Nah, paling kada aja minum anu bandrek. Nah, supaya badan panas. Jadi kan diobati karena muriat dingin. Nah, umpama nih kan. Jadi supaya sehat kayak apa? Diobati. Supaya jangan kena penyakit, dijaga. Apabila ada penyakit, nah, itu diobati. Nah, maka terdahulu kan sudah kita jelaskan, kita tuh apabila punya penyakit mesti tahu apa penyebabnya. Nah, hati kita tuh kenapa maka timbul hiri? Kenapa maka timbul dengki? Kenapa timbul hikdun, dendam? Kenapa maka timbul gadab, parah? Itu penyakit-penyakit batin. Kenapa maka timbul ujub? Kenapa maka timbul sum'ah? Itu kan penyakit-penyakit batin. Mesti tahu dulu penyebab-penyebabnya. Orang tuh, nah, ikam bapanas pang, makanya jaku tadi kan jangan bapanas, maka sakit kepala. Lalu sakit kepala napa? Budrek. Mun nang kakanak halus budrek sen. Mun urang nang ganal ya budrek. Paling ke atas lagi paramek. Diobati, diobati. Nah, dan menghiasi kita akan badan kita. Kita ini supaya tampilan tuh pina gaya, pina rapi, kumis dicukur-cukur jua, janggut dirapikan. Ini kumisnya nyebarang lautan, biar makan lauk waluh kuning kumis. Dilihat baik lah, kada baik, rambut gundrung. Maju orang ini dari mana, lapasan mana ini? Rambut panjang. Itu. Kada baik kan dilihat tuh. Nah, lalu dihiasi badan kita nih, terutama muka dulu. Kenapa muka nang dihiasi tadi? Apalagi mun bibinian. Karena muka tuh tempat pandangan. Orang pertama melihat mesti muhanya dulu, apalagi mun handak meminang. Atau mun handak melamar. Maka kan orang meminang tuh nang dilihat wajahnya. Apabila wajah bibini nang handak dipinang tuh pisen mulus-mulus, insya Allah aja menggambarkan awaknya mulus-mulus aja jua. Walaupun ada kada parah lah. Walaupun ada kada parah. Tapi mun sudah wajah muring banar, nang lain bisa parah jua. Itu. Jadi wajah itu tempat pandangan tadi. Karena ia adalah tempat pandangan manusia, muha itu tadi. Nah, maka perkara hati itu lebih bersangatan penting kita bersihi, kita hiasi. Nah, kita jaga tadi. Jangan kita merasa aman-aman aja. Kenapa? Karena hati adalah raja di dalam anggota. Karena hati itu raja, satu. Yang kedua, hati itu tempat nazar, pandangan Allah. Nah, Jadi hati itu tempat pandangan Allah. Makanya Allah pernah mewahyukan kepada Nabiullah Daud, "Ya Daud," kata Allah, "tahhir al-bait, sucikan rumah. Alladzi askunu, aku berdiam jar Tuhan pada rumah." Ini anu, kinayah ngarannya, kada, Tuhan itu kada bertempat, kada. Maksud Allah berdiam itu tempat nazarku jar Allah. Lalu jar Nabi Daud bertanya kepada Allah, "Ya Rabb, wa mal bait, apakah rumah itu?" Rumah itu napa? Al-qalbu jar Tuhan, hati. Ha? Bersihi hati itu jar Tuhan, wahai Nabi Daud ai. Karena hati itulah tempat nazarku, tempat pandanganku. Nah, makanya Allah, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." Allah kada memandang rupa-rupa kalian, wala absyarikum. Kada memandang rupa suwari, mun riwayat yang lain suwarikum. Rupa-rupa kamu, walakin yanzuru ila qulubikum, tetapinya Allah memandang kepada hati-hati kamu. Maka disuruh kita tuh, karena itu tempat nazar Allah, tempat pandangan Allah, mesti kita bersihi. Apabila hati itu kotor, Tuhan kada memandang. Ya, makanya Allah mewahyukan Nabi Daud tuh suruh membersihi. Karena jar Tuhan, aku berdiam di situ, yakni tempat nazarku, tempat pandanganku. Nah, jadi mun hati tu kotor, Allah kada akan memandang. Maka apabila orang tu berbuat maksiat, satu kali kita tu maksiat, satu bintik hitam di hati kita. Satu maksiat, satu bintik hitam. Satu kali kita maksiat, satu lagi titik hitam. Maka apabila titik hitam tu meliputi hati, memenuhi hati, maka gelap gulitalah hati seseorang itu. Maka apabila hati seseorang itu gelap gulita, maka keraslah. Nah, nang baibadah ngalih, sulit. Nah, berbuat kebaikan sulit. Nang menolong orang sulit. Tertanam sifat di dalam hati itu nang kada baik aja. Sombong orangnya, angkuh, tadi ujub, macam-macam sifat-sifat yang tercela tertanam jadinya. Kenapa? Karena hati itu penuh dengan bintik-bintik noda-noda tadi. Nah, dengan sebab berbuat maksiat. Nah, itu harus dibersihkan, dibersihkan. Nabi pernah memberikan gambaran kepada sahabat. Kata Nabi, "Inna hazihil qulub tasda'u." Sesungguhnya ini hati kita manusia ini bisa berkarat. Kama tasda'ul hadid, sebagaimana berkaratnya besi. Lalu kata sahabat, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa ma jila'uha, apakah pembersihnya?" Pembersihnya itu apa, wahai Rasulullah? Jar sahabat nih. Lalu napa jar Nabi? "Aksiru min zikril maut wa qiraatil Quran." Perbanyak daripada mengingat kematian dan membaca Al-Quran. Jadi orang yang selalu mengingat kematian itu akan membersihkan hatinya, dan orang yang membaca Al-Quran pun membersihkan hatinya daripada karat-karat, noda-noda. Tapi catatan tadi napa? Amal yang ikhlas. Baca Qurannya ikhlas. Kada minta puji, kada minta dengar, kada minta lihat. Nah, itu dapat membersihkan karat-karat hati tadi di dalam tubuh kita. Nah, di dalam hati kita. Mun manusia kan tempat pandangannya ya muha. Amun Allah memandang wan kita ni, aku jar Tuhan kada mandang wan rupa ikam. Makanya yang dipandang Tuhan tu hati. Maka mun handak mulia, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orang yang paling mulia di sisiku, jar Tuhan, siapa? Orang nang paling takwa di antara kamu. Siapa orang nang paling takwa, itu mulia kena di sisi Tuhan. Sekalipun keturunan ningrat, darah biru, tapi amun kada takwa, kada mulia di sisi Tuhan. Jadi mun handak mulia mesti batakwa. Nah, jadi supaya kita tuh dapat pandangan Allah, maka hendaklah membersihkan hati itu daripada penyakit-penyakit. Nah. Karena hati itu, jar Nabi, adalah raja jua di dalam tubuh. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil jasadi mudghatun, idza saluhat saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wahiyal qalbu." Artinya bahwasanya ada di dalam tubuh itu sepotong daging. Apabila ia bagus, niscaya baguslah jua oleh anggota badan semuanya. Dan apabila rusak ia, niscaya rusak jualah oleh anggota badan semuanya. Maka adalah ia hati. Nah. Jadi hati itu raja sentral di dalam tubuh. Maka Nabi berdoa, "Allahumma ya muqallibal qulub, wahai zat yang membolak-balikkan hati, sabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Balikkan hatiku ini kepada ketaatan kepada Engkau, taat kepada Engkau. Sabbit qalbi ala dinik, atas agama Engkau, tetapkan hatiku atas agama Engkau, dan tetapkan hatiku ini dalam berbuat ibadah kepada Engkau." Nah, itu doa Nabi. Nah, karena hati kita tuh berbolak-balik, makanya kalbun. Kalbun itu kan tasrifan daripada qalaba. Diambilkan masdarnya. Nah, makanya artinya berbolak-balik. Jadi hati kita tuh bisa kada menentu, kada. Bisa kada menentu. Nah, makanya Nabi itu berdoa, "Wahai zat yang membolak-balikkan hati, tetapkan hatiku ini atas agama Engkau dan berbuat ibadah." Maka apabila hati itu bagus, seluruh anggota ini bagus. Apabila hati itu bagus, nih mata bagus. Arti mata bagus tuh napa? Kada digunakan nang haram, haram. Apabila hati itu bagus, talinganya bagus. Talinga tu bagus, artinya kada mendengar nang haram, haram. Kada digunakan ke tempat nang haram, haram. Apabila hati tu bagus, nah, mulutnya bagus, kada sembarangan bercakap. Apabila hati tu bagus, perutnya bagus, kada mau maisi nang haram-haram. Apabila hati tu bagus, paratnya bagus, kada sembarang serudukakan. Apabila hati tu bagus, tangannya bagus, kada sembarang ambil milik orang. Apabila hati tu bagus, kakinya bagus, kada melangkah kecuali tempat nang diridai oleh Allah. Nah, jadi apabila orang tu itihi lakuannya kaya apa, tingkah lakunya kaya apa. Nah, itihi, oh, inya melangkah nang kada baik, tangannya, oh, menandakan hatinya rusak. Hati tu rusak sudah. Nah, maka dikatakan dalam sebuah makalah, "Az-zahir tadullu alal batin." Zahir itu melambangkan apa nang ada dalam hati sudah. Az-zahir tadullu alal batin. Zahir, nah, tingkah laku perbuatan nang zahir itu melambangkan apa nang ada dalam hati. Apabila tingkah laku orang tu baik, bagus, menandakan hatinya bagus jua. Ada pang bisa nang ibarat kuini tu bapira, ada haja jua. Mulus di luar, mangga nukar, bah ja bagus mangga nih. Baya dikupas, kacungulan hulatnya, balubang di dalam. Mun dilihat kulit ngalih ai. Ada haja pang jua orang tu tadi, mun dilihat pisin sanduh, aku ja kada nyangka, sakalinya matan maling. Ada haja jua, muha kada baputungan maling, sakali jadi maling. Ada haja jua, muha pisin beri kasihan, sakali nipu urang. Ada haja jua. Cuman kebanyakan kaya itu sudah, apabila zahirnya bagus, melambangkan, menandakan hatinya bagus. Jadi ada peribahasa orang kita di kampung, "Aku ni ja zahirnya kaya ini, kaya ini ja. Amun hatiku kada, aku ni orang baik, bualinya deh," gitu. Itu kan bisa kita di kampung. "Ai, ikam lah jangan miti aku ni. Aku ni dah nah zahirnya kaya ini. Tahu hatiku ni kada." Bah, siapa tahu mun sudah zahirnya kaya itu, napa kaidah mengatakan sudah. Apabila zahirnya tu kada baik, menandakan hatinya tu rusak. Jadi iti-iti diingat-ingat ai, gawian tu kaya apa. Nah, hari-hari tu keseharian tu kaya apa. Apabila pisin malanggar-langgar, menandakan aku ni rusak hati ni. Sambil diintrospeksi ai. Sambil direrenungi ai. Dan karena hati adalah tempat pandangan Allah yang maha besar dan maha mulia. Jadi hati itu mana, taka bawah kah? Ya, ini. Dan karena hati adalah tempat pandangan Allah. Sudah tadi. Allah menyuruhkan, wa Nabi Daud menyuruh membersihkan hati. Karena hati itu, kata Allah, tempat nazarku, tempat pandanganku. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila absharikum wa innama yanzuru ila qulubikum." Bahwasanya Allah tiada menilik, memandang kepada segala rupa-rupa kamu dan segala badan-badan kamu. Dan hanya saja menilik ia Allah kepada hati-hati kamu. Andai kata rupa nang jadi pandangan Allah kasian nang kada bungas, nang kada tampan. Himung nang gagah-gagah, nang tampan-tampan, nang bungas-bungas. Kada itu nang dipandang Allah. Andai kata Allah tu hanya memandang kepada badan-badan nang napa? Satirik kah ngarannya? Pembahasanya orang nang beotot bagus tu bahasanya. Nah, itu. Mun itu haja nang dipandang kasian, nang kurus karing nih, nang karimping tu kasian. Tapi bukan itu nang jadi panuat apa pandangan Allah. Hati. Apabila hati itu bagus, hati itu bersih, maka orang tu mendapat perhatian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apabila orang tu sudah dipandang oleh Allah, diperhatikan oleh Allah, dicintai Allah, nah, kayak apa? Kuntu sam'ahu, jar Tuhan. Alladzi yasma'u bihi. Aku, tu hadis qudsi. Pendengarannya yang ia mendengar. Kuntu basarahu alladzi yubsiru bihi. Aku, jar Tuhan, penglihatannya yang ia melihat dengan penglihatan. Itu panjang hadisnya. Aku, jar Tuhan, nang meraba dengan tangannya yang ia meraba. Artinya maksud hadis qudsi itu apa? Pandangannya terarah. Nah, hanya mestinya memandang tu tempat nang diridai Allah. Inya melihat mesti tempat-tempat nang diridai oleh Allah. Talinganya mendengar, mesti nang didengarkan tu selalu nang diridai oleh Allah. Itu tanda orang tu dicintai, disayangi oleh Allah. Jadi renungkan lawan diri kita, apabila katuju mendengarakan nang kada baik, katuju tulak festival dangdut. Nah, itu diraranungakan ai. Aku malam ni batis melangkah ke mana nih? Ke lapangan kah, ke mana kah, padang karaoke kah, napa kah, ke mana kah? Didengarakan ai. Oh, berarti ni kada diridai. Nah, berarti kita kada diperhatikan Tuhan. Kalau orang nang diperhatikan Tuhan itu kada mau inya. Handak jua nih, pasti ada nang mahalang-halangi. Jadi tanda orang tu disayang Allah, apabila inya handak bamaksiat hingga kada jadi ada halangannya. Ah, malam ni tulakan aja ke lapangan nih, nyumbang jua dua lagu. Sakalinya kawan di rumah kada bulik-bulik sampai jam 11 kada jadi. Nah, itu tanda orang nang disayang Tuhan. Nah, ada haja halangan tu, ada haja nang menghalang-halangi untuk berbuat maksiat tu ada. Tapi apabila orang tu apabila handak berbuat maksiat, anu, mulus, jalannya tu mulus saja. Nah, itu hati-hati, itu tanda orang tu kada disayang Tuhan. Nah, baik handak nyuntan, kabul hajatnya. Nah, mulus jalannya. Baik handak nipu orang, takabul jua inya. Nipu orang ni dapatnya menipu orang. Model mulus-mulus saja jalannya. Ah, itu hati-hati. Itu tanda orang tu kada dikasihi Tuhan, kada disayangi tu Tuhan. Nah, jadi tanda orang disayangi Tuhan tu tangannya taarah. Baik handak melakukan nang kada baik, ada nang mahalang kada jadi. Batisnya terarah. Nah, itu tanda orang nang disayang Tuhan, orang nang diperhatikan Tuhan. Nah. Dan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Buniyad dinu 'alan nazafah." Artinya dibangun agama atas dasar suci. Agama tu dibangun, didirikan, bisa tegak, agama tu bisa jaya dengan atas suci, bersih. Jadi amun kotor hati kita, sulit handak menegakkan agama. Karena hati tu kada bersih. Menandakan hati orang tu bersih tergantung inya pulang bersucinya. Nah, kayak itu pulang. Orang tu menandakan apa, hatinya tu bersih kayak apa? Tergantung kayak apa inya taharahnya kena kayak apa. Bagus kada mandi junubnya, bagus kada? Bawudunya bagus kada? Inya membasuh najis bagus kada? Apabila sembarangan, itu melambangakan hatinya tuh kada beres jua. Kada beres jua. Bahagian taharah. Manusia adalah makhluk yang paling sempurna dijadikan Allah Ta'ala. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya Tuhan dalam Al-Quran, sungguh Kami ciptakan manusia itu paling sempurna kejadian. Nah, paling sempurna, kada ada lagi makhluk nang paling sempurna selain daripada manusia nih. Jadi kita tuh bersyukur banget dijadikan Allah Ta'ala sebagai manusia. Nah, dan diberikan Allah Ta'ala kelebihan. Nah, akal, nang lain binatang dada. Nah, malaikat itu kada diberi nafsu, akal ada. Binatang diberi nafsu, tapi akal kada ada. Nah, kita mengumpulakan manusia nih, akal ada, nafsu ada. Nah, makanya derajat manusia tuh bisa naik kepada kayak malaikat nang mulia, bisa hina daripada binatang. Bisa hina. Nah. Jadi makanya kita nih andaknya di alam mutawassit ngarannya. Alam pertengahan. Nah. Inya ada alam malakut, ada alam jabarut. Alam malakut bubuhan malaikat. Alam jabarut nih para binatang. Nah, lalu kita manusia ini di mana andaknya? Di alam mutawassit, pertengahan andaknya. Nah, lalu inya manusia ini apabila rajin beribadah, taat kepada Allah, menghindari maksiat, menjauhi kemunkaran, kezaliman-kezaliman dihindarinya, beribadah inya kepada Allah, itu naik derajatnya kepada alam malakut, kayak malaikat inya. Nah, apabila inya tadi orangnya maksiat, bajudi, macam-macam, macam-macam, itu inya turun ke bawah kepada alam mutawassit, kayak binatang. Makanya dikatakan ulaika kal an'am bal hum adal. Mereka itu seperti binatang, bahkan lebih sesat daripada binatang. Binatang kalau mencuntan niur habis sapumpung sekali maangkot. Amun tupai sebigi dua bigi aja. Parah pada binatang kada? Parah pada babi kada mahabisakan, nang di atas kada tinggal. Coba tarai manusia, bisa wan babatangnya tabangnya. Hina kadanya? Hina, hina pada binatang. Nah, makanya kita manusia ini diandak tuh di alam mutawassit ngarannya, pertengahan andaknya. Apabila rajin beribadah, menghindari maksiat, nah naiknya ke atas alam malakut kena duduknya inya. Nah. Apabila inya bermaksiat, nah berbuat kezaliman, nah itu ke bawah hamnya. Bahkan lebih hina daripada samut. Nah, hina pada samut. Samut wajar, inya kada bakal. Kita manusia ada akal. Makanya Allah nyatakan ulaika kal an'am bal hum adal. Mereka tuh seperti binatang, bahkan lebih sesat daripada binatang. Yang terdiri daripada jasad dan roh. Jadi kita manusia ini, manusia diciptakan oleh Allah, makhluk yang paling mulia, sempurna, terdiri pada jasad dan roh. Maka jasad adalah anggota badan yang zahir. Jasad kita nih anggota badan kita yang zahir, dan roh adalah anggota badan yang batin, yang tersembunyi, yang ada di dalam. Maka apabila roh itu kada ada, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, mati kita. Nah, makanya Allah berpesan kepada Nabi Muhammad dalam Al-Quran itu, "Wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi." Hai Muhammad, mereka umatmu itu nanti akan bertanya kepada engkau tentang roh. Qulir ruh, katakan oleh Muhammad, perkara urusan roh itu urusanku, ya Tuhan. Jadi makanya sebagian ulama itu mengatakan kita orang awam nih kada perlu banyak membicarakan tentang urusan hakikat roh itu bagaimana. Karena itu ujar ulama menyia-nyiakan waktu. Mahabisi waktu, cak sembahyang ah, cak berzikir ah. Ini mengaji macam-macam, membahas tentang roh, kayak apa hakikat roh, di mana andaknya roh itu, ke mana buliknya pulang, setelah mati kayak apa pulang. Bah, mahabisi waktu dari kopi makan saja. Sacirat habis. Cak berzikir, cak sembahyang, cak baca Quran, ada nilainya. Tuhan sudah menyatakan, kada parlu ja Tuhan kau mengurusi urusanku. Itu urusan Allah. Yang penting kita tuh yakin roh itu dari Allah, Nah, dan inya diciptakan. Nah, itu selesai sudah. Dan roh tu ada. Nah, bukti roh ada ni kita hingkat bagarak. Coba tarai roh tu kada ada. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita manyaksikan taman, kawan kita, karabat, sanak, pamili kita nang matian tu. Hingkatlah bagarak lagi, hingkat lagi. Ka kuburan gin ditandu urang, dibawa urang. Nah, karena rohnya sudah kada ada, kada ada lagi. Nah. Jadi kada parlu kena mangaji-ngaji bahihimat tentang roh. Nah, itu manyia-nyiakan waktu, kada wajib jua. Nang wajib-wajib aja belajari. Nang jelas-jelas saja. Maka jasad adalah anggota badan yang zahir dan roh adalah anggota yang batin, tersembunyi, yang disebut juga hati. Nah, hati tadi kan. Jasad bisa maksiat dan hati bisa jua maksiat. Nah, anggota zahir kita ini bisa maksiat, tangan bisa maksiat, mata. Makanya neraka tuh kenapa maka tujuh? Karena anggota kita nang selalu maksiat tuh tujuh. Nah, tangan, mata, talinga, mulut, faraj, dua kaki. Nah, itu nge tujuh lah. Nah, tuh. Beta tinggal syuting parut tuh. Nah, maka itu neraka tuh tujuh macam. Karena anggota-anggota kita nang selalu berbuat maksiat tuh tujuh. Tujuh macam anggota kita nang selalu bermaksiat kepada Allah tuh. Kadang-kadang dari mata maksiat itu. Maka mata ini puncak inti dari segalanya. Asal orang maksiat tuh mata am, melihat dulu. Makanya dikatakan di dalam Minhajul Abidin itu kan, "An-nazru sahmun min sihamil iblis." Pandangan itu bisa merupakan panah racun daripada iblis. Nah, Nabi Daud terfitnah itu gara-gara melihat. Jadi Nabi Daud itu di rumah melihat burung berbentuk kuning nang kaya emas, indah mengkilau. Kada pernah, jar Nabi Daud, aku melihat burung seindah ini. Bai handak ditangkap, tarbang. Tarbang. Serupanya burung ini siapa? Iblis nang manyamar jadi burung. Bai handak ditangkap Nabi Daud, tarbang. Tarbang keluar, kapungi. Karena kepingin sudah, hati tapaut. Kenapa maka hati itu tapaut? Melihat. Coba kada melihat, kada tahu kada. Tapaut wan burung tu tadi dah. Tarbang-tarbang, pas tarbang burung tadi itang bibini mandi. Mau kada mau karena mangapungi burung, talihat bibini mandi. Nah, itu. Ujungnya takawin jua Nabi Daud dan bibini tu. Padahal bini urang. Makanya dicela Tuhan. Cuman karena Nabi handak, umat kada hingkat kada, karena itu sudah aturan agama. Kada jar Nabi Daud, aku handak wan bibini nih. Paksana laki mencaraiakan. Tapi dicela Tuhan Nabi Daud karena mengambil bini urang. Asalnya apa? Melihat. Betul kada melihat waktunya mandi, rambut taurai. Melihat, makanya bahaya pandangan tuh. Itu bisa merupakan sahmun min sihamil iblis. Nah, panah daripada panah iblis nang beracun, nang dibubuhinya racun. Gara-gara melihat, orang tuh dada niat hati nang menyuntan dada. Turun dari rumah begawi ke kabun, adalah niat geritik handak menyuntan nangka orang. Kadada, sampai ke kabun tacium bau nangka, wah ini nangka masak. Tapuk, tapuk, duk, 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 ai masak bujur nih. Itu kulih kiri kanan kada ada, pak manatak membalah bawa ke hujung, sabalah selesai nangka, maling kada? Maling jadinya. Kenapa? Melihat pang nangka masak, coba kada melihat. Melihat itu bahayanya, melihat tuh tadi kan. Jadi anggota, makanya neraka tuh tujuh. Karena dari anggota nang tujuh tuh, Bang. Cuman pokok daripada nang tujuh tuh tadi adalah mata dulu. Sabab musabab nang utama. Imbah mata turun ke hati. Karena hati raja, ujar hati tangan, putik. Putik. Ujar hati, muntung, tungam, parut, tampung. Selesai kada? Selesai. Karena perintah hati tadi, hati raja, Bang. Hati jadi raja di dalam tubuh tadi. Nah, makanya hati itu penting kita bersih, kita jaga tuh tadi. Jangan sampai kena penyakit tadi. Jadi jasad bisa maksiat dan hati bisa maksiat. Nah, jadi maksiatnya hati itu tadi, napa? Kayak ujub, ria, hiqdun, ghadab. Itu semuanya penyakit hati barataan. Nah, maksiat hati barataan. Karena maksiat adalah kotoran. Jadi orang nang maksiat itu berarti samanya manggawi kotoran. Sudah tadi. Aku ingatakan cari hadisnya dulu nah. Dalam Jadi Nabi itu pernah berpesan wan Sayyidina Ali. Ujar Nabi, ini menandakan orang nang maksiat itu kan hatinya tuh kotor jadinya, gelap jadinya. Ya Ali, usduq wa in darraka fil ajili. Bersikap jujurlah engkau, jar Nabi, sekalipun membahayakan engkau di dunia. Sekalipun dibunuh orang umpama, tapi kita kaya apa aja karena orang nang jujur. Dikucilkan orang, dihina orang. Fa innahu yanfa'uka fil ajili, maka jujur itu memberikan manfaat kepada engkau di negeri akhirat. Wala takzib, dan jangan berdusta engkau, jar Nabi. Wa in nafa'aka, sekalipun dusta itu memberikan manfaat kepada engkau fil ajili, di dunia. Fa innahu yadurruka fil ajili, maka sesungguhnya dusta itu membahayakan engkau nanti di akhirat. Ya Ali, jar Nabi, man kasurat zunubuhu zahaba bahauhu. Nah, orang nang banyak dosanya itu hilang wibawanya. Nah, amun di lain itu babintik hitam. Nah, artinya siapa nang bamaksiat itu, maka timbullah nuktah, titik hitam nanti di hatinya. Nah, itu nang harus dibersihi tadi. Nah, sekali maksiat satu noda titik hitam di hati itu tadi. Nah, makanya kotor kan? Kotor. Nah, itu nang harus dibuangi itu. Sehingga anggota badan tiada maunah atau karamah. Lalu orang tu kada tapi mau bamaunah atau karamah. Nah, maunah itu kan diberikan kepada orang-orang nang saleh. Nah, karamah itu kan para wali-wali. Nah. Kenapa? Karena anggota badan tu bamaksiat, maka kada bamaunah, kada bakaramah, kada bawibawa. Karena jar Nabi, "Man kasurat zunubuhu zahabat bahauhu." Siapa nang bermaksiat, berbuat dosa, maka wibawanya tu hilang. Makanya kadang-kadang kita itu kehilangan wibawa terhadap keluarga kita sendiri, anak kita. Bah ja abah nagur aku, abah ja kaitu. Itu orang nang kehilangan wibawa. Kenapa bisa kehilangan wibawa? Dianggap anak sebelah mata tadi karena bamaksiat, babuat dosa. Apalagi di kampung kita bisa kaitu. Bah ja nagur urang saurang aja kaitu. Kada dipandang urang. Nah, Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah managur urang, sidin bapakaian biasa. Urang mabuk. Jar sidin, jangan mabuk, karena mabuk ini kena dicambuk 40 kali. Urang nang mabuk tu nah minum arak, tuak. Tu dicambuk, didera berapa? 40 kali cambukan. Bah, jar urang, ikam mananagur, babisa-bisa nagur urang. Aduh, jar Imam Abu Hanifah kada maasi sakalinya. Bulik sidin. Bulik sidin, ambil sidin gulang, ambil baju gamis. Hanya melihat dari jauh, mencacau bukah dah. Belum sawat sidin madahi lagi. Kenapa? Karena pengaruh wibawa sidin tu tadi. Hanya dari belum pinandu dah. Wah, ini Imam Abu Hanifah nih, tuan guru besar nih. Hanya melihat sidin, belum lagi sidin baucap, perapas bukah dah. Nah, makanya bahari itu ada di Tungkal itu di Samau, murid Tuan Guru Sapat. Nah, itu amun urang ni balacak. Balacak. Nah, tahu balacak lo leh? Domino. Hanya hidin jauh bajalan melihat, selesai batu lacak tu, tah ka mana tah hambur-hamburnya. Ha, itu. Karena wibawa pangaruh, belum sidin nah. Jar sidin jangan balacak. Kada, kada. Hanya melihat sidin, kada baucap kada sidin belum. Kenapa? Karena ada wibawa di dalam diri seseorang tu tadi. Pengaruhnya tu tadi. Nah, kita ini kenapa? Maka kadang-kadang kita memberikan nasihat wan urang, urang kada maasi. Kenapa? Karena kita banyak dosa. Bahkan kita kehilangan wibawa terhadap keluarga kita, anak saurang kada maasi pada kuitannya. Kuitan madahi nih, kenapa maka anak tu kada maasi? Nah, karena kita kehilangan wibawa. Nah, lalu ai papadahan tu kada bagaram lagi, jar urang kada masin lagi. Nah, suatu ketika ada ulama datang bibini nih, "Tuan guru, tolong nasihati anakku nih." "Napa?" jar sidin. "Anakku nih guru mengendap penyakit. Cuman inya ada pepantangannya. Kutagur jar nang mamanya, anakku nih kada maasi. Mudah-mudahan dengan berkat pian managurakan inya maasi. Karena mengendap penyakit nih berbahaya. Apabila tamakan pepantangnya kumat." Lalu jar sidin, "Napa pepantangnya?" "Makan garam." "Aduh," jar sidin. Ini bapak, "Hadang lo," jar sidin, "saminggu lah. Karena saminggu datang ke sini." Napa diulah sidin saminggu tu? Kada makan garam. Maamalakan bangat dulu. Jangan, saminggu sidin kada makan garam. Datang anak ni dibawa oleh orang tuanya. "Anu, nak ai," jar sidin, "ikam kan ada bapariksa ke mantri, ke dokter. Kau mengandung penyakit. Jadi pantangannya jangan makan garam. Jadi mulai hari ini jangan lagi makan garam, nak lah." "Nggih, tuan guru," jar. Ha, sekali aja sidin madahi pasian. Kenapa? Karena pengaruh wibawa itu tadi. Karena nang memberi nasihat itu urang maamalakan banar. Nah, ini nang kehilangan di masyarakat kita ini nang model kayak ini sudah. Nah, makanya kita datangkan penceramah dari mana-mana, dai dari mana-mana, tuan guru dari mana-mana. Kenapa imbah acara tuh kada berkesan? Acara sekedar acara, imbahnya tuh adalah caka kaya ini asalnya sasap ja sembayangan, baya imbah acara maulid kena lima sap, tujuh sap. Nah, ini adalah kadada kaya itu ai pulang. Sasap-sasap tuh ai pulang. Nah, karena nang memberikan nasihat itu tadi kada tapi maamalakan lagi wan ilmu. Jadi makanya kada bawibawa lagi, kada bapangaruh lagi penyampaian tu tadi. Nah, urang bahari maamalakan bangat. Karena kada badusa nang manyampaiakan tu, bersih hatinya tadi. Ada kita kada bersih. Nah, lalu ai kada bapangaruh lagi. Sampai tadi. Nah. Dan hati tiada memancarkan cahaya iman. Itu insya Allah kita ulang karena sedikit di atas. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan Allah bersihkan hati kita daripada sifat-sifat mazmumah dan Allah tanamkan di dalam hati kita sifat-sifat mahmudah, dan mudah-mudahan kita dan keluarga kita, anak zuriat keturunan kita diselamatkan oleh Allah dunia dan akhirat. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا يا الله ما ينفعنا وزدنا فهما وهداية وتوفيقا. اللهم نور قلوبنا بنور العرفان واليقين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم وأن تتوفانا المسلمين وأن تلحقنا بالصالحين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. سبحانك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب.